Hola, ¿cómo están amigos? Espero que todos ustedes se encuentren muy bien. Buenos días desde aquí, desde el estado de Michigan. El día de hoy vamos a comenzar este videoblog con un poco de diversión en familia. Aquí en mi ciudad están celebrando el Festival de las Cherries y nos vamos a ir para que los chicos se diviertan y también así podemos compartir con ustedes un poco de lo que ofrecen en un festival por aquí en mi ciudad o quizás aquí en el estado de Michigan. Quiero contarles por qué hacen este festival aquí en mi ciudad. Lo hacen para promocionar todos los productos locales y sobre todo para atraer más turistas. Este lugar donde yo vivo es muy atractivo para los turistas en tiempos de verano. La gente se muda en tiempos de verano. Este festival es cada año y justo queda en la semana también de las fiestas patrias. El turismo siempre va a haber por sus lagos maravillosos y la cosecha que hay viñeras donde no solamente pueden disfrutar en familia de estas actividades o los agricultores pueden traer acá a vender sus productos para los turistas, sino también disfrutan de las viñeras que pueden ir a probar vinos de diferentes maceraciones. Como este festival se llama Festival de las Cherries, siempre hay puestos de cherries fresquitas que se cosecha aquí en la ciudad, son cherries locales. Las cherries están estampados en diferentes productos. En este lugar están los productos como mermeladas, tienen miel, productos locales que cosechan acá los agricultores. No solamente hay de cherries, sino de todas las frutas que ellos pueden producir aquí en mi ciudad. Hay jugos, hay panqueques, hay chocolates y por aquí están las mermeladas hechas de cherries. Otra cosa que producen aquí los agricultores son el maple syrup que cosechan y lo hacen su preparado así transparente o oscurito. Esto de acá se consume mucho aquí en este país con los panqueques, con los waffles. Por acá tienen salsas hechas de cherry para comer con chips, para echarle a las carnes, para las ensaladas. Para los que ya están conmigo desde antes, aquí en la familia Place, ya conocen estos aceites, estos vinagres, también están haciendo su presencia aquí en el festival. Son productos que lo preparan acá con productos locales. En este área están todas las comidas rápidas que uno puede encontrar. Comidas rápidas más famosas aquí en este festival de mi ciudad son los grills, hacen chanchito, piernas de pavo. También hay unas papas que son muy pedidas por el público, las gibis, que lo preparan con un poco de vinagre. Hay salchichas y las orejas de elefante que se parecen a las cachapas. Aquí en este lugar es cuando hay música en vivo. Eso lo hacen ya bastante tarde en la noche. Nosotros nunca asistimos porque pues con 2 niños no se puede. En este lugar es donde ellos hacen su fiesta. Para eso hay que pagar un ticket también. También en el festival hacen competencias de animalitos. Uno puede traer sus mascotas para que hagan su competencia de carrera. También hay competencias de carrera de los niños, de los adultos, de bicicleta. Hay mucho que hacer. Este año no les he podido grabar de todo, ya que solamente estoy viniendo el día de hoy, pero lo que encuentro les voy a compartir. Los turistas que van llegando no solamente disfrutan de la comida que traen acá, que vienen a vender sus comidas rápidas, sino de esta maravillosa vista que yo siempre les enseño. No solamente esta vista hay cerca del centro de la ciudad, sino todo alrededor de este lugar donde yo vivo. Get it, buddy, get it. Yeah. Good job. Todos estos perritos son especiales, son entrenados para ayudar a gente discapacitada. Wow. Very nice, 22 feet 7 inches. Woo.
Ahora sí les voy a llevar a la diversión de los niños. Por ahí está mi esposo con los chicos. Les he dejado ahí comprando sus tickets mientras yo por aquí les enseñaba un poquito de lo que hay de diversión. James! Thomas! Esto es el speed. ¿Cómo se dice speed? Amorcita. ¿Cómo se dice speed? Velocidad. Esto es el velocidad de Jessica. El elefante para niños. ¿Dónde es JP? Ah, ok. Otra vez el velocidad de Jessica. Es hora de nuestro snack y les vamos a enseñar cosas que siempre comemos en cada festival aquí en nuestra ciudad. Lo que yo siempre como, una pierna de pavo ahumado, mi esposo y los chicos, Gibby's papas fritas. Nuestras raspadillas es lo que no nos falta cada año. Vamos a terminar esta tarde en la playa disfrutando de la entrada del sol con un poco de fogata, comiendo marshmallows, quesito por ahí. Sí, ya que los chicos todavía siguen con muchas energías, ahora supuestamente están haciendo un poquito de siesta. Nos hemos quedado en los fuegos por 5 horas. Hemos estado desde las 10 hasta las 3 de la tarde, amigos. Ahora son las 4:30. Nos vamos a ir a una playa que está en el lago Michigan, al frente del lago de Michigan, ¿no, more? Para poder disfrutar de la maravillosa entrada del sol. Allá van mucha gente. Nosotros nos hemos ido a disfrutar de los fuegos y de todo, de la comida también, temprano, porque cuanto más temprano hay menos gente. Ya cuando nos hemos pues salido de ahí había mucha gente y ahora está llegando más gente porque recién va a terminar a las 10 de la noche. El festival es toda la semana. Nosotros solo hemos asistido el día de hoy. Les hemos dejado que disfruten todo lo que ellos han querido, una sola vez, un solo gasto. Ahora les vamos a llevar a la playa para que ustedes también disfruten de la entrada del sol. Y sí, chicos, espero que hayan disfrutado este videito, todavía no se acaba. Les voy enseñando la vista por aquí en el camino. Queríamos evitar el centro de la ciudad, pero no, tenemos que pasar por aquí sí o sí. Amigos, estamos pasando un pequeño pueblito, su nombre es Cedar. Van a tener un festival en agosto y mi esposo dice que vamos a venir acá para hacerles videíto. Y esto es el downtown, muy pequeñito, es la primera vez que lo veo. Hay tantos pueblitos aquí en Michigan y muy cerca donde estoy yo que yo todavía no conozco. Ay, qué bonito. ¿Cuánto ellos acerca de la fiesta? Ya les he dicho que va a haber un festival de Bailando polka. Ajá, polka. Amigos, acá los pueblitos son pequeñitos, pero tienen de todo. Tienen sus tiendas pequeñitas, pero donde encuentran de todo. Tienen su parque, sus airports, tienen escuelas. Y también, amigos, todos tienen su carro. Estos pueblitos pequeñitos no es solamente para la gente de bajos recursos. Viven todos mezclados. Acá yo he visto así en el estado de Michigan. Cuanto más recursos económicos tienen, ellos viven más lejos en las montañas, amigos. Aquí viven en lugares así como en el campo.
Miren, por ejemplo, esta casa está bien bonita. Acá el GPS nos ha traído por esta hermosa vista dentro del bosque. Hoy mi esposo dice que no va a haber gente y miren, sí hay tráfico, amor, ya venía la gente. Y sí, también hay muchas familias que han venido a disfrutar de la entrada del sol. No vamos a estar solos. Miren esta hermosa vista, amigos. Ya estamos aquí. Hemos estado poniendo nuestra carpa. Los chicos y mi esposo están trayendo las demás cosas. Aquí nos hemos acomodado. Hemos traído nuestra carpa de 2 personas para poder tener un cuartito para poder cambiarnos, porque más tarde tenemos que usar ropa caliente. Y así los chicos, si están con frío, se pueden sentar allí mientras disfrutan de las estrellas. Mi esposo ya ha puesto la leña acá para nuestra fogata. James acaba de ir a darse un chapuzón y por ahí está mi amor. Muchas personas están regresando y muchos están llegando para disfrutar de la entrada del sol y también de fogata y sobre todo de la brisa de este verano que tenemos acá en el estado de Michigan. La noche es comenzando con un fuego. Qué bonito. Ojalá mis niños recuerden esto. Divertido con sus padres. Y gente nuda. Deseo los amigos mira la YouTube de mi esposa son aquí esta noche. Amigos, aquí nos vamos a despedir. Espero que les haya gustado este video. Les mandamos fuertes abrazos. Cuídense mucho y nos vemos en la próxima. Hasta luego. Bye. Si son nuevos, ya saben, no se olviden de suscribirse, de dar su like también.